Sirasira, sisaladan sende pakatua, tama tena simarang-marang te mai. Sekretariat DPRD, Inspektorat Kabupaten Toraja Utara. Bersiap-siap peserta defile nomor urut keempat dari Bapenda. Bapenda Toraja Utara. Kumara kami Bapenda, kondoni. Kurang kami. Ya, ya, masa. Bersiap-siap peserta defile nomor urut 5 dari BPKD, dipersilakan. Dirang-rangan kaparannuan lende kasendean. Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah, BPKAD, Toraja Utara, tiumba tama te pa'maruasan, tiampe tama te pangurande-randean. Dikua anna tontong dipatu'tun marampa' te mai kadisa' mabilangan. Anna enteke ditage-tageranni te mai bilanganna ringgi'. Iamo passanan tengkomi, iamo toe tontong dipatu-batu dandanni. Anna marampa' Toraja Utara, kumarasikomi. Toni, toni manassa. Kurre sumanga' sampa parayanna. Inang senga' ke to naponoi kaparannuan, ke to naepun sende pakadua. Tiumba rupa maya-mayanna, to tumpantarisan makaraengna. Muane melo tampa, sola simbolong manik lokko lana, baine rangkai naya. Tiumba tama te pa'maruasan to tumpantarisan makaraengna, tama te pangurande-randean. Nakua Badan Pendapatan Daerah, lunas moraka pajakta? Kai. Inang ia napomakondo sepu'na, ia napalempang karopena. To kelangangki makaritutu. Ussorongi to mai pajakta. To warga. Kumarasikomi. Badan Pendapatan Daerah, kumarasikomi. Tolemi. Tolemi manassa. Tiumba ma'sarong kumba baine rangkai naya, ma'papamulanni simbolong manik. Tutung pantarisan makaraengna muane melo tampa ma'tetu do tilangi, mas passapu, passapunna to diponene. Inang senga' na senga' lain na lain. DKPP. Tiumba tama te pa'maruasan tiampe tama te padang, tipamarang te mai. Belanna iamo payung sama leleta, iamo ta'dung kalua' dalan te pandan de matari allo lili'na Toraja Utara. To ke den ia agan dadi ke maboba ite lino, langngan pada den ia agan tama melo-melo, marampa' dadi lan lili'na Toraja Utara, to dikurasi. Sementara melintas peserta defile dari BPBD Kabupaten Toraja Utara. Badan Kesatuan Bangsa dan Politik. Situru' rupa makaraengna, tutung pantarisan maya-mayanna. Langngan la umpamarampa' tondok ke denni kasiulangan mali'. Badan Kepegawaian Pendidikan dan Pelatihan, BKPP. To untama te padang di Pamaran to mairi', to umpamarisan makaraengna, tama te soyanan pa'maruasan. Iamo langngan langngan toro' te mai toe passanan tengko. Inde kan pamaki bisarai, te mai toe la simisa-misana passanan tengko. BKPP. Anna dikua namarampa' Dinas Pendidikan Kabupaten Toraja Utara. Ia payung kalua'na manarang. Koe! Tadu samalelena paissan. Onna toro' to manarang untimbaka sura'. Umpatoton bulan tasak to malute sipaningo petallo. Ilan panta'na kallolo, digente' to ma'panundu' bombongan sipa', passikolan tungka sanganna, dikua nalangngan kamanarangan, naendek kapaissanan, anna sule umbangun tondokna, umpamarampa' daenanna. Dinas Pendidikan Kabupaten Toraja Utara, kumanasi kami. Tomi. Tomi manassa. Sampa' parayanna. Dikua denno pa'pangan dao tama sola nasang, anta silele manarang, anta endek kapaissanan. Sabar. Dinas Kesehatan. Iamo batu borongna ammi passan-passanan tengko. Iamo kalende' bulan pasakana ammi toe-toe ammala'bi. Dikua denno pa'kamanda bata dikaleta bintin tondon to batangta. Kamu sitarana pena pitu dia, to sisarana petamba tolaka. Dikua namatoto batang dikaleta bintin tondon to batangta, piang karang parayanni, Dinas Kesehatan. Kumanasi kami. Oh, buda-buda baine pole le. Apa yang si cantik nasa? Peserta defile yang berikutnya dari DPKPP. Rumah Sakit Umum Daerah Pongtiku. Tiumban tama te pa'maruasan tu'tun pantarisanna, tama te pangurrate-ratean. Todo batang dikaleta bintin tondon to batangta. Salama' lako kita sola nasang. Ah, begitu. Dinas Perumahan, Kawasan dan Pemukiman dan Pertanahan Kabupaten Toraja Utara. Naboloan paineran dainaya, sola toe mai dodo pare-pare nampa, situru' muane melo tampa pantarisanna, melo te mai pessoenan rara'na. Iamo nangkaranni te mai kamarampasan ke denni tang diketo ko pentiongan. Ke denni tang langngan te mai pentionganna te digente', pentionganan bonganan banua. Mipamarampa' te tondok, mipasilempo saripapan te daenan, tatorro mairi' massola nasang tontong saripapan massola nasang. Peserta defile yang berikutnya yaitu dari Dinas Sosial telah melintas di hadapan kita semua. Kita beri aplaus. Kumua la tontongki umpalolong minna kada, umpaentan di kaluku bisara. Anna tontong sikarembe' te mai mali'ta, sikarumpa te mai maya-mayanta. Dinas Sosial Toraja Utara, kumanasi kami. Tolimi. Melintas pula peserta defile dari Disnakertrans. Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi. Tageraka. Berikut dari Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak, Pengendalian Penduduk, dan KPU telah DP3A P2KB. Tiumba tama te pa'maruasan tu'tun pantarisanna tama te pangurrande-randean. Na Kadoloan muane tampa. Gayang diarru sarapang makaiba. Sola baine rambaina ia dodo pare-pare nangka. Unnang karamparayanna, peranna parannu paimangki massola nasang, sende pakaduaki sangka maele. Ilan te allo totemo te kurua to marassan. Peranna langngan dipengkilalai, kabendananna Toraja Utara, mapa 11. Kurua nasi pamisola nasang. Tole, tole manassa. Peserta berikutnya adalah dari Dinas Ketahanan. Dinas Ketahanan Pangan. Koi! Kita masiumpu rokko toro. Kita masipatutanai te mai tuntunan baroko. Kamu tukun-tukunanna, kamu toya-toyanna. La misandukan tau gambar, la mineduran tau buda, anna marampa Toraja Utara, Dinas Ketahanan Pangan. Kumasi kami. Peserta berikutnya dari Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Toraja Utara. Perruanna te mai padang tuo balo. Anna to marampa inde tana tumbo tumuku. Anna langngan to mai pa'padenna Puang diporongko. Kamu tage-tageranna, kamu toe passanan tengko. Tiumba komi tama te pa'maruasan. Tiampe komi tama te pa'murrande-randean. Salama' lako kamu sola nasang. Dinas Lingkungan Hidup, kumalasi komi. Tole, tole manassa. Peserta defile berikutnya dari Dinas DPMPL Kabupaten Toraja Utara. Tiumba tama te pa'maruasan tu tama te pa'barisan, makarainna tama te pa'murrande-randean. Koi! Kamu tage-tageranna lembang ditande ada'. Kamu pasidundu katonan orongan-orongan dipomakamban lan Toraja Utara. Ke marampai tondok ke salipapan di lembang ditande ada'. Passanammi massola nasang tage-tageranmi sangka mairi. Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Lembang Kabupaten Toraja Utara, kumalasi komi. Komi. Komi manassa. Peserta defile berikutnya yang akan melintas yaitu peserta dari Dukcapil Kabupaten Toraja Utara. Buda la liri'na Toraja Utara. Ke denni tau diampe tau rampanan kapa' to tama basuran allo. Kamu passanan tengkomi, kamu toe-toeanna, namarampa tau kamban, salipapan tau buda. Kumalasi pakoi sola nasang pa, paloko-loko pakoi lembo. Disdukcapil. Kumalasi komi. Tole. Tole manassa. Dinas Perhubungan. Dinas Perhubungan Kabupaten Toraja Utara. Koi! Baba karimmanni toeanni pato'tonni tage-tageranni. Ia ke denpi sumpu lalang ke denpi tang lete kalingkan, passanan tengkomi massola nasang tu'tun toeanni sangka mai. Ke makambanni te mai pasiruanna tangngana tondok. Ke manimpai bilanganna te mai anak sanda makamban. Kamu mpasumpui ulang rara'na mpasikalende bisara mulayanna. Anna tangan-tangan tondok disaling sangka. Dinas Perhubungan. Kumalasi komi. Peserta berikutnya dari Diskominfo Kabupaten Toraja Utara. Nggak usah di situ, nggak kena jatuh. Tidak. Oke. Diskominfo. Ke denni kamara tu tulangan. Ke denni allingna pa'ulelean nanti balik lako. Kamu toe-toeanna mepasiumpu rarai, ke denni kada la dimainang bali. Ke denni risana la dipendek bulan tasak. Kamu pasiumpu rarai pasikadende bulan tasak. Da'na dadi hoax. Kumalasi komi. Tole. Tole. Bersih. Dinas Perindustrian, Koperasi dan UKM. Kamu umpaponno sepu'na, barang apa sanda umba'na. Kamu la umpalempang karopi'na te mai bilanganna ringgi', anna tontong langngan kamarampasan, na endek te mai sangkamali' sali papan lan te tondok taisungni. Dikua na tontong lempang karopi'na langngan ponno sepu'na, tontong mipasipatu dandan, rekke mipasipatu tana, anna tangan-tangan tang pessanisian, sangka'na ia te mai pa'tare-tarekanna lolo rangka. Dinas Perindustrian, Koperasi dan UKM, kumana sibone. Dinas Kepemudaan dan Olahraga, Dispora, visi, terwujudnya pemuda dan masyarakat berolahraga yang unggul, berprestasi di Kabupaten Toraja Utara. Dikua anna tontong sayananna te mai kadende bulanna to mangura. Anna dende tontong malutena inde mai tau kamban. Dikua anna tontong diangkaran para na kasumpuran mali'. Diumba' komi ungkaran para yang misola tempa sananti komi. Na tontong marampa' tau kamban sali papan pakalima tau buda. Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Kamu toyang kan untage-tageranni ada'na Toraya. Kamu umpalempang karopi'na te mai sangka'na to diponene' lamban dan di matari Allah. Dipasidundu katonan ke denni ada' sarean lembang. Dipasipatu tana ke denni sangka' la mepia lakko-lakko. Dipatumanan ada'na nene' la lepongan bulan pandan di matari Allah. Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Toraja Utara, kumana sibone. Dinas Kebudayaan Pariwisata Kabupaten Toraja Utara bergabung dengan KPHL Sadang 2. Dinas Perpustakaan dan Kearsipan. Koe, nakua to manarang ten to maisan ma'ulelean. Ke langnganki' umbasa sura' matokkoki' ullumbangi te mai kapaissanan. Inang buda kamanarangan, inang ditette kapaissanan. To ke denni aganna te mai pasiruanna la lili' Toraja Utara, kamu unnanna maya-maya umpamarampai torroanna. Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kabupaten Toraja Utara, kumana sibone. Peserta defile berikutnya yaitu dari Dinas Perikanan. Dinas Perikanan Kabupaten Toraja Utara. Koe! Sioloan bale buana. Dataranna kate bai bete-betena. La limo balena Toraja bete-betena le pamamula nanna bale bolu. Jomai paloko. Kemudian dari Dinas Pertanian. Dinas Pertanian. Koe, umpa polingko lolo rangka'na. Ungkaliti kalebona tana kalua', anna langngan pare tallu bulinna, na endek tallu entekna, langngan ma'doke-doke-dokan ma'pasoan tarunona, langngan disio mengkililing mengkulilingna, anna tang den karurian, lan lepo mangkulang pandan di matari allo, pakapanaran lili'na Toraja Utara. Kumana sikomi, Dinas Pertanian. Iyo, nako pa, patarbangi batu parenti kubangi nako. Yo, buda duka marakusa. Yang segera akan melintas di hadapan kita, peserta defile dari Dinas Perdagangan. Dinas Perdagangan. Dikua anna tontong langngan to marampa'na Toraja Utara. La Annan dipasiselle te melo rangka' rekke dipasiumaena te mai tuntun taruno perkaliangan tungka sanganna. Diumba tama te pa'maruasan bu'tu patarisanna tama te pangurrande-randean. Berikut akan melintas dari Dinas DPMPTSP Kabupaten Toraja Utara. Dipimpin langsung oleh Ibu Kadis Doktoranda Mulyati S. Sibilang. Ke denni sumampir tionganan, ke denni te mai tuntun taruno lale palulangan. Situru' pi sura'na te mai tu ditage-tageranne toya. Perizinan tungka sanganna, da' mipa'balenda kumala ke ta'nya maisi. Kumala sikomi. Stop calo, stop pungli, stop gratifikasi. Berikutnya dari Dinas PUPR Kabupaten Toraja Utara. Peserta DPD berikut adalah dari Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten. Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Tata Ruang. Tiumba tama te pa'maruasan, tiamben tama te pangurrande-randean. Iapa to marampai te mai kabendananne sumampir tionganan. Lampa sipatu dandanni te mai te andiang karamparayanna lale pemakulang lampandanni matari allo. Turu' parannu umpekilali kabendananna Toraja Utara, ma'po 11. Bekerja keras, bergerak cepat, bertindak cepat. Kerja, kerja, kerja. Berikut peserta defile dari Dinas Satpol PP dan Damkar. Dinas Satpol PP dan Damkar. Ke la magoka'i pangleon. Ke la maringa ma'siseru kaboto tau kamban. Satuan Polisi Pamong Praja dan Pemadam Kebakaran Kabupaten Toraja Utara segera melintas. Loh, Pak Ite.